Juan-juan mo banta Karina. Shalom. Bapak inang sini kekelengan nami marang IDKP merbekas. Bersampang deket merlolo ate ngodiri, buideng kita pejumpa ibas acara Pepalum Ate. Di kanal YouTube YKB Bahasa Pakpak. Nderang makdeng ku pesakat kami sukutan keluahan en, bersodip mo kita asada tong idengani tendi perbadiai kita. Ale bapak nami si permase ate, pasu-pasu mo kami deket tegu-tegu mo kami, iwagasan tendim simbadia idi, ibas sukutan enda. Amin. Renungan tasi darian, ibu ku renungan wasiat nai si merjudul, meluahkan sing gelap nai. Sebagai nido kelapihan simbadia, imosi tersurat ibas Yohanes bindu 12 ayat 20 so ayat 36. Janah nat sebagai pusat permenungan ta, imosi tersurat i ayat 35 kan si mendok. Ia loi Yesus mo. Sigejap nai ngo ia i tengah-tengah dene penendang i. Merdalan mo kene sindekah terang ding. Asa ulang isang kemi singgelap i kene. Ai barang isi merdalan tikan gelap. Ora ibeto barang dempak di ke temburen na. Bapak inang, arang idi kepe merbekas. Abad pertengahan i Eropa nai. Ngati idoken imo abad-abad singgelap. Padahal Eropa tikan ni imo pusat kekristenan. Sayangna tikan di gereja sendiri oda terbetoh temburena. Gereja mbue memahan kepentingan politik. Bagi ma korupsi merajalela, perubatan deket perang. Si gelap imo simbol kejahatan. Injil Yohanes posengetken mula jelma iwagasan kegelapan, pasti oda terbetoh temburena. Oda ibetoh jelma mi ke arah nalako laus. Lapatenna, kejahatan ni memahan jelma oda bisa bergerak maju. Sebaliknya pe, jelma pasti terjebak, ibagasan kerejo si mematekan imo kerejo ni simbolis. Kejahatan imo mencontohkan pemahan kuasa si jakat. Enmo memahan jelma sulit ipeluah. Yesus Kristus, imo jawaban nalaku peluahkan kita kan dosa nai. Ia mau sulu nalaku menulu jelma midalan si merandal. Ia ngo merembahkan jelma keluar ising gelap nai menuju terang kenggeluhan. Sayangna oda karinan jelma ngelu iwagasan Kristus. Kuria si mengaku Yesus Kristus sebagai Tuhan pe, belum tentu geluh ibagasan ia. Ngeut ngopelin ibibir kala i mengaku Yesus, tapi perukuran na ndauh ngobananai. En mo mahan gereja lalap dak geluh ibas kegelapan. Oda ngo merembahkan terang. Gereja justru terjebak berbagai-bagai praktek kejahatan. Asa ulang nih terulang kejahatan ini, kita kena ngo mertuhu-tuhu geluh ibagasan Kristus. Mersodip mo kita. Mendok lia sate ngo kami, kumarna katamu simbadia i ali Tuhan. Pegegohi mo kami nalaku mengulahkan katami, asang geluh nami boy terolih. Iwagasan gelar Tuhan Yesus kami mersodip. Amin. Bagi mo renungan tasi darien, ulang lupa ki subscribe, like, jangan ki bagikan beaka dengan tasi deban kena. Merkitekan i kita karinana, nggo terlibat ibas pelayanan pekabaran Injil reba YKB. Tuhan Yesus permendebasa imo si masu-masu kita karinana, juah-juah mo banta, shalom.